Byddwch chi falle yn falch o glywed bod ni ddim yn mynd i ddarllen y benod gyfan, achos mae yna 67 adnod yn y benod. Dyn ni yn mynd i fynd at adnod 27. Yr oedd Abraham yn hen ac yn oedrannus, ac yr oedd yr arglwydd wedi ei fendithio ef ym mhob dim. Yna dywedodd Abraham wrth y gwas hynaf yn ei di, yr un oedd yn gofalu am ei holl eiddo, gosod dy law dan fy nglin, a phara fi ti dyngu i'r arglwydd. Dyw'r nefoedd ar ddeiar na chymeru wraig i mab o ferched y Cananiaid, yr wyf yn byw yn ei plith. Ond yr ei i'm gwlad ac at fy nhylwyth i gymryd gwraig i mab Isac. Dywedodd y gwas wrtho, efallai na fydd y wraig am ddod ar fy ôl i'r wlad hon, a fydd rhaid i fi fynd ath fab yn ôl i'r wlad y deithos allan ohoni. Dywedodd Abraham wrtho, gofala nad ei am mab yn ôl yno. Yr arglwydd dyw'r nefoedd yw'r un am cymerodd o di fy nhad ac o wlad fy ngeni, ac a lefarodd a thyngu wrthyf, a dweud, rhof y wlad hon i'th ddisgynyddion. Bydd ef yn anfon ei angel o'th flaen, ac fe gymeru wraig i mab oddi yno. Os na fydd y wraig am ddod ar dy ôl, yna byddi'n rhydd oddi wrth y llw hwn, ond paid a mynd am mab yn ôl yno. Felly gosododd y gwas ei law dan glin ei feistr Abraham a thyngu iddo am y mater hwn. Yna cymerodd y gwas 10 o gymelod ei feistr a mynd ymaith a holl anrhegion ei feistr dan ei ofal, ac aeth i Aram Naharaim i ddinas Nachor. Parodd i'r camelod orwedd y tu allan i'r ddinas wrth y pydew dŵr, gyda'r hwyr, sef yr amser y byddai'r merched yn dod i godi dŵr. A dywedodd, o arglwydd, Duw fy meistr Abraham, rho lwyddiant i fi heddi, a gwna garedigrwydd am meistr Abraham. Dyma fi'n sefyll wrth y ffynnon ddŵr, a merched y ddinas yn dod i godi dŵr. Y ferch y dywedaf wrthi, gostwng dy stên mwyn i mi gael yfed, a hithau'n ateb, if, ac fe rodd ddiod i'th gamelod hefyd. Bydded mai honno fydd yr un a ddarperaist i'th was Isac. Wrth hyn y cafwybod i ti wneud caredigrwydd a meistr. Cyn iddo orffen siarad, dyma Rebecca a anwyd i Bethuel fab Milca, gwraig Nachor, brawd Abraham, yn dod allan a'i stên ar ei hysgwydd. Yr oedd y ferch yn harddodiaeth yn wyrif heb orwedd gyda gŵr. Aeth i lawr at y ffynnon, llanwodd ei stên a daeth i fyny. Rhedodd y gwas i'w chyfarfod a dweud, gad i mi yfed ychydig o ddŵr o'th stên. Dywedodd hithau, i farglwydd, a brysio i ostwng ei stên ar ei llaw a rhoi diod iddo. Pan orffennodd rhoi diod iddo, dywedodd hi, coda'r ddŵr i'th gamelod hefyd, nes iddynt gael digon. Brysiodd i dywall ei stên i'r cafn, a'r hedeg eilwaith i'r ffynnon a chodi dŵr i'w holl gamelod. Syllodd y gŵr arni, heb ddweud dim, i wybod oedd yr arglwydd wedi llwyddo i daith a'i peidio. Pan orffennodd y cymelod yfed, cymerodd y gŵr fodrwy air yn pwyso hanner sicl, a 2 freichlet yn pwyso 10 sicl o air i'w garddyrnau, ac meddai, dywed wrthyf, merch pwy wyt ti, a oes lle i ni aros noson yn hyd y dad. Dywedodd hithau wrtho, merch Bethuel fab Milca a Nachor, ac ychwanegodd y mae gennym ddigon o wellt a phorthiant a lle i letia. Ymgrymodd y gŵr i addoli'r arglwydd a dweud, bendigedig fyddo'r arglwydd, Duw fy meistr Abraham, am nad ataliodd ei garedigrwydd a'i ffyddlondeb oddi wrth fy meistr. Arweiniodd yr arglwydd fi ar fy nhaith i di brodyr fy meistr. Amen. Iawn, wel, dyn ni wedi bod yn edrych tipyn ar fywyd Abraham a bywyd Lot yn ddiweddar. Heddi dyn ni'n edrych nawr ar y cam nesaf. Mae yna chydig bach o transition, beth bynnag yw hwnna yn Gymraeg, wrth i ni symud nawr, mae Abraham yn cyrraedd diwedd ei oes.
Ac wrth i hynny ddigwydd, mae'n ymwybodol, mae'n cyrraedd diwedd i fywyd, a felly mae eisiau paratoi pethau ar gyfer y dyfodol. Mae'n dweud wrthyn ni ar ddiwedd bywyd Abraham ar ddechrau'r benod fyna, rhywbeth hyfryd fi'n meddwl, roedd yr arglwydd wedi ei fendithio ef mhob dim. Oedd wedi profi bendith yr arglwydd mhob agwedd o'i fywyd e. Mae hwnna'n rhywbeth bendigedig, nag yw e, gwybod dim ond i'n ildio popeth i'r arglwydd mhob agwedd o'n bywyd ni, y bydd yr arglwydd yn ein bendithio ni mhob agwedd o'n bywyd ni. Oedd wedi profi bendithion yn ei deulu, gyda'i waith, gyda'i deithiau, pob peth oedd e wedi gwneud, oedd wedi profi bendith yr arglwydd ynddyn nhw. Wrth iddo fe ddysgu yn araf, fel dyn ni gweld, nath e ddim dod yn naturiol iddo fe, nath e orfod dysgu i blygu a ildio ac i fyddhau i'r arglwydd. Nawr, mae'n cyrraedd diwedd ei oes te, a mae'n dechrau meddwl iddo fe ei hunan, reit, beth yw'r pethau yna, beth yw'r pethau fi angen sorto mas, fel petai, ac un peth oedd e eisiau sorto mas, oedd, wel, pwy fydd gwraig Isaac? Pwy fydd y wraig i Isaac? A rheswm dros hynny yw, fel welson ni yn ymhenod 21, adnod 12, dwi'n meddwl, oedd Duw wedi gaddo i Abraham mai trwy Isaac byddai ei linach e'n cael ei gadw. Felly fe fydd yr un i etifeddu yr holl wlad yma oedd ei flaen e, a bydde fe'n parhau i fendithio trwy Isaac. A felly, oedd e'n gwybod hynny, ond eto, ar hyn o bryd, doedd gan Isaac ddim gwraig. A felly, pam oedd hynny, chi'n meddwl? Wel, mwy na thebyg oedd hynny oherwydd bod nhw'n teithio, wedi teithio i Canan, ac oedd hynny'n golygu wrth gwrs bod nhw ar wahân i bawb o'i tylwyth nhw, ac dyn ni'n dod i weld mewn munud, oedd e ddim eisiau fod rhywun yn cael ei priodi o Canan ei hunan. A felly, beth ni'n mynd i weld fan hyn yw gymaint mae Abraham wedi newid, gymaint mae calon Abraham wedi newid, fod e nawr yn dechrau meddwl ac yn meddwl yn gyfan gwbl mewn gwirionedd yn nhermau beth mae Duw yn dymuno ar ein cyfer ni a beth yw bwriadau Duw ar ein hyfer ni. Mae'n bwysig bod ni'n gweld hynny oherwydd mae popeth mae Abraham yn gwneud yn y benod yma mwyn gallu sicrhau fod ewyllus yr arglwydd yn cael ei wneud. A mae'n rhywbeth bendigedig am hwnna. Mae e'n mynd tu hwnt i'r alwad bron mwyn dechrau meddwl iddo fe hunan, reit, beth fydde Duw eisiau fi wneud fan hyn? Sut fydde Duw eisiau bod fi'n ymddwyn fan hyn? Nid fi, nid beth sy'n hawdd i fi, nid beth sy'n dod yn gyflym i fi neu'n rhwydd i fi, ond yn hytrach beth sy'n plesio'r arglwydd fan hyn. A felly mae'n mynd at y gwas yma, mae'n mynd at y boi mae'n trysto fwyaf, y gwas sydd wedi bod gyda fe fwyaf hir, a ni ddim yn gwybod ei enw fe, yn bosib mae Eleazar yw mae'n debyg, y gwas oedd gyda fe nôl ymhenod 15, yn symot am na, rili. A mae'n mynd at yr un mae'n trysto fwyaf ac yn dweud, reit, fi eisiau ti fe nôl i'r y Caldeaid o le fi wedi dod, a fi eisiau ti nôl gwraig i Isaac. Gret. Ond mae'r gwas yn dweud, ond falle bydd i ddim yn fodlon dod gyda fi. Beth os na ddaw hi nôl gyda fi? Ydw i'n fod wedyn mynd â Isaac gyda fi i'r y Caldeaid. A mae Abraham yn dweud, na, paid â gwneud hynny o gwbl. A mae'n esbonio pam, edrychwch ar adnod 7, mae'n dweud yn glir, nid achos bod fi wedi penderfynu hyn, ond be mae'n dweud yw yr arglwydd, Duw y nefoedd, yr un am cymerodd o di fy nhad, a lefarodd a thyngu llw wrthyf a dweud, rho fy wlad hwn i'th ddisgynyddion. Allai ddim danfon e nôl, achos mae Duw wedi dweud, mae fan hyn mae ei fod. Ac felly, mae'n mynd mlaen i ddweud ar ddiwedd adnod 7, bydd ef, yr arglwydd felly, yn anfon ei angel o'th flan, ac fe gymeru wraig i mab oddi yno. Mae'n dweud yn syml, wrth y gwas yma, edrych, fi'n gwybod bod fi'n gofyn lot i ti, falle bod yn swnio'n job anodd i berswadio menyw i ddod nôl gyda ti, a hi ddim yn dynabod un y dim byd, ond mae eisiau ti drysto yn yr arglwydd, achos mae Duw wedi dweud, bydd e'n darparu merch i ddod nôl gyda ti. A felly mae'n amlygu'n glir pwrpasau Duw i'r gwas yma. Dyna beth mae'n dweud yn glir, edrych, dyma beth mae Duw eisiau i ddigwydd, a felly os yw Duw eisiau bod hyn yn digwydd, mi fydd e'n digwydd. A mae Abraham yn esiampl gret i ni fan hyn o rywun sydd nid jyst yn gwybod beth yw bwriadau Duw ar ei gyfer ei hunan, ond mae'n esbonio i bobl eraill, mae'n amlygu bwriadau Duw i'r bobl o'i gwmpas e. Galle fe, oedd perffaith hawl gyda Abraham i ddweud wrth y gwas, edrych,
fi yw'r bos, ti yw'r gwas, jyst gwna beth i fi'n gofyn i ti wneud. Achos dyna pam ti'n was i fi. Ond nid dyna beth mae'n gwneud o gwbl, mae'n esbonio, edrych, dyma beth mae Duw eisiau. Dyma beth yw bwriadau Duw ar yng nghyfer i, a felly dwi eisiau ti fod yn rhan o'r bwriadau yma sydd gan yr arglwydd ar ein cyfer ni. A dwi ddim yn disgwyl i ti lwyddo, dwi'n disgwyl i'r arglwydd i lwyddo ei fwriadau trwyddo ti. A felly mae'n golygu bod y gwas yma ddim yn teimlo'r pwysau, yn hytrach mae'n gallu ymddiried yn yr arglwydd i ddarparu y wraig ar gyfer Isaac. Nawr, falle bod rhaid i chi'n gofyn, wel pam fod rhaid fod Isaac yn cael gwraig o Pam fod e mor anghywir i gael gwraig o Canan? Wel, un o'r resymau, a falle bod hwn yn helpu ni nôl yn Genesis 9, os chi'n cofio, wnaethon ni weld Noah yn meddwi ac yn benni lan yn noeth, a dyma y mab Ieuenga yn amlygu y noethni yna i'w frodyr, os chi'n cofio. Cham, Sem, Cham a Japheth. A dyma fe'n gwneud hynny, ac ar ôl hynny, dyma Noah yn ffindo mas beth oedd e wedi wneud, a dyma fe'n dweud hyn yn Genesis 9:25. Dyma Noah'n dweud, melltigedig fyddo Canan, sef mab Cham, mab Cham. A dyma fe'n dweud, melltigedig fyddo Canan, gwas i weisio neu frodyr fydd. Dywedodd hefyd bendigedig gan yr arglwydd Dduw, fy niw fyddo Sem, oherwydd bydded Canan yn was iddo. Helaethed Duw Japheth iddo breswylio ymhebyll Sem, bydded Canan yn was iddo. A mae llun dyfu ar y sgrin, dyma ni, yn dangos y llinach wedyn sy'n dod lawr, a fel chi'n gallu gweld gobeithio, o Chem, lawr wedyn, neu Cham yn yr achos yma, Sem, mor gymleth, fel ni'n gweld, mae bendith yn dod i Abraham. Ond Ham, neu Cham yn Gymraeg, mae'r Cananeaid yn dod a does dim bendith, does dim disgynyddion yn dod iddyn nhw. A beth ni'n gweld yn hynny i gyd yw, trwy ras, nid fod e'n heiddi hynny, ond fod Abraham wedi cael ei fendithio. Nawr, doedd hynny ddim yn golygu gyda llaw fod yna neb o Canan eriod wedi profi bendith. Oherwydd, os chi'n cofio, Rahab y Bytain enghraifft. Nath Rahab y Bytain brofi bendith, ei bod hi yn Gananead. So dydy ddim yn golygu fod dim bendith o gwbl wedi dod i unrhyw un o Canan, ond dim ond rai oedd wedi dod a dod oddi wrth y bobl mewn gwirionedd a glynu at bobl Abraham. Ond oedd Abraham yn gwybod fod dim bendith i ddod o genedl Canan. Oedd e'n felltigedig, a felly oedd e'n cadw i ffwrdd o hynny. Ac yn ogystal â hynny, ni'n gwybod wrth gwrs, fel dyn ni wedi gweld yn yr cyfamod oedd Duw ag Abraham wedi gwneud gyda'i gilydd, neu Duw gyda Abraham yn enwedig, fod Duw yn mynd i roi gwlad Canan i Abraham, a felly cael gwared ar bobl Canan, am ei bod nhw'n eilyn addoli. A felly oedd e'n gwybod bod dim dyfodol i'r bobl yna. Oedd Duw yn mynd i gael gwared arnyn nhw. Ac yna, pam nag oedd Abraham eisiau bod Isaac yn gadael y wlad? Wel, wrth gwrs, oherwydd fod e'n gwybod mae dyma wlad yr addewid. Dyma'r wlad oedd Duw eisiau iddo fe fod ynddo fe. A felly mae'r gwas nawr yn mynd nôl. Adnod 10, mae'n dweud wrthyn ni bod y gwas yn mynd, wedi tyngu llw, i beidio a mynd â Isaac mas o Canan, a hefyd i beidio dod â Canan mewn i dylwyth Isaac. Mae hynny'n bwysig iawn. A be mae'n dangos yw, eto, faint mae calon Abraham wedi newid. Mae e'n meddwl trwy'r amser am beth mae Duw wedi dweud. Sut mae Duw wedi symud, sut mae Duw ar waith, mae Duw wedi gaddo'r wlad yma, dwi eisiau sicrhau hynny. Mae Duw wedi dweud trwy Noah fod Canan felltigedig, dyn ni am gadw bant o bobl Canan. Mae Duw wedi dweud bod ni'n mynd i gael y wlad yma, etifeddiaeth yma, felly dyn ni'n mynd i aros a pwyso ar yr arglwydd nes fod e'n darparu. A galle fe, yn rhwydd yn galle fe, ar ddiwedd ei oes, fod yn dweud, wel, fi di blino, fi ar ddiwedd y daith, fi di bod trwy dipyn o daith, ac oedd Abraham wedi bod trwy dipyn o daith. Bydd Duw yn ddigon hapus i esgusodi fi os i fi jyst yn dweud, ti'n gwybod be, gwas bach, gwna di beth y ti moyn, gwna di fel ti'n gweld yn dda. Fi di wneud dipyn, fi di gweithio'n galed, trwy fy mywyd, bydd Duw yn deall. Ond hyd yn oed ar ddiwedd ei oes, nawr mae'n meddwl iddo fe hun, sut mae'r arglwydd am i fi
i fi arwain fy nheulu, sut mae'r arglwydd am i fi ymlwybro gyda fy nheulu trwy y daith nesaf yma. A mae hwnna'n bwysig nag yw e. I chi sydd yn fam gys a tad cys, sut allwch chi ymlwybro mewn ffordd sydd yn esiampl i'ch plant a'ch wyrion a'ch gorwyrion hyd yn oed. I rhai o'ch chi sydd yn falle teimlo fel bod chi'n cyrraedd diwedd y daith. Dyw hynny ddim yn golygu bod chi'n cael eich esgusodi rhag dilyn yr arglwydd a ceisio ffyrdd yr arglwydd. Nac chwaith wrth gwrs yr ein ni sydd yn ifanc, sydd angen edrych ar yr ai hun a gweld ei esiampl nhw. Na chi esiampl gret yw Abraham i'r gwas. Esiampl o un sy'n dweud, mae Duw wedi dweud hyn ac felly ni'n mynd i wneud hyn. Na chi esiampl gwych i ni. Nawr, nesaf mae'r ffocws yn troi, a dyma'r ail ran yn troi at y gwas. Beth i ni'n dysgu oddi wrth y gwas yma? Wel, mae'r gwas yma wedi gweld rhywbeth o ras Duw ym mywyd Abraham, a mae nawr yn ceisio'r arglwydd dros y fei hunan. Mae wedi gweld sut mae'r arglwydd wedi bod ar waith y mywyd Abraham, bod Abraham yn glynu at yr addewid yma, a mae e'n gwneud yr un peth. A mae e, oherwydd bod e'n glynu mewn ffydd, yn profi bendith aruthrol. Os chi'n sylwi, mae'n ifydd i'r meistr, mae'n mynd i ddechrau, ar ôl tyngu llw i'r arglwydd, mae'n mynd, a mae'n adnabod yr arglwydd, mae'n siarad, mae'n gweddio, mae'n ceisio'r arglwydd. A nid jyst dweud, arglwydd fi'n mynd nawr, ond mae'n mentro wir mewn ffydd. Mae'n nid rhoi yr arglwydd ar brawf, mae hwnna'n bwysig, ond beth mae'n gweud, mae'n meddwl am ffordd, reit, sut allai wybod beth yw ewyllus yr arglwydd? A felly mae'n penderfynu, reit, fi'n mynd i weid hyn. Arglwydd, os ydw i'n mynd ac yn cael dŵr mas o'r ffynnon, a mae'r ferch sydd yn wrth y ffynnon hefyd yn cynnig dŵr i'r camelod, fi'n mynd i drysto arglwydd mai dyma'r ferch. Dyma sut fi'n mynd i wybod. Okay? Syml iawn. Nawr, sdim byd yn y Beibl wedi dweud hwnna wrtho fe. Mae wedi meddwl iddo fe hynna'n rhaid, fi eisiau fod yr arglwydd ar y blaen. Felly, sut allai wybod hynny? Wel, na i ofyn i'r arglwydd yn raslon i roi arwydd i fi. Na chi fendigedig yw hwnna, bod e'n mentro mewn ffydd. Ac wrth gwrs, mae Abraham wedi gwneud yr un peth yn dod. Mae wedi mentro mewn ffydd yn danfon y gwas. A wedi dweud, bydd e'n danfon angel o dy flan di, bydd e'n darparu. A felly mae e'n mynd. Mae'n dangos rhywbeth i ni ynglyn â beth mae wedi dysgu oddi wrth Abraham mewn gwirionedd ynglyn â mentro mewn ffydd. Byddwn ni'n dychmygu, actually, fod wedi profi Abraham ar y dechrau, achos bod wedi bod o gwmpas mor hir, bod wedi profi Abraham ar ei weitha ac ar ei orau. Bod wedi profi Abraham pan nath e ddim trysto yn yr arglwydd ac ath popeth ar chwal, a pan mae wedi dysgu bellach i ymddiried yn yr arglwydd, a mae wedi profi yr arglwydd yn darparu, fel pan nath e'n fodlon mynd ac aberthu Isaac hyd yn oed. A felly mae e nawr yn ymddiried, mae e'n mynd ati, a oedd temtasiwn yna, os chi'n sylwi, oherwydd mae e'n mynd gyda 10 o gymelod a lot o anrhegion bethau gwerthfawr, trysorau gydag e yn ôl adnod 10. Holl anrhegion ei feistr dan ei ofal, mae'n dweud. Oedd gyda fe'r holl gyfoeth yma, beth gallai fe wedi gwneud? Gallai fe wedi troi lan, mynd at ferch a dweud, hei, ti eisiau bod yn gyfoethog? Ti eisiau lot o arian? Fi na bod boi sydd ar fin etifeddu gwlad eitha mawr. Beth amdani? Ti eisiau dod nôl gyda fi? Ond nid yna beth mae'n gwneud. Dyw e ddim yn cael ei demtio i ddefnyddio'r trysorau yma i ddenu'r ferch i mewn. Na, mae'n trysto yn yr arglwydd. Arglwydd, ti'n mynd ymlaen i, fi'n trysto bod ti'n mynd i ddarparu. Mae'n gosod y prawf yna, neu'r mesur yna, sut mae'n mynd i gael ei arwain, a mae'n mynd mewn ffydd. Mae'n dweud, adnod 12 ac 14, o arglwydd, Duw fy meistr, rho lwyddiant i mi heddi, a gwna garedigrwydd am meistr Abraham. Dyma fi'n sefyll wrth y ffynnon ddŵr, a merched y ddinas yn dod i godi dŵr. Y ferch y dywedaf wrthi, gostwng dystyn, mwyn i mi gael yfed, a hithau'n ateb, if ac fe rof ddiod i'th gamelod hefyd, bydded mae honno fydd yr un a ddarperaist i'th was Isaac. Be mae'n dweithio ni yw, mae'n trystio fod yr arglwydd yn barod wedi darparu gwraig ar gyfer Isaac. Ffydd yn yr arglwydd. Dwi'n mynd gan wybod mae'r arglwydd wedi cynllunio'n barod. Ac wrth gwrs beth ni'n yn gweld yw, dyw e ddim yn cael ei siomi yw e.
adnod 15, ydych chi sylwi ar hwn? Adnod 15, cyn iddo orffen siarad. Dyma Rebecca yn ymddangos. Cyn iddo orffen siarad hyd yn oed, mae Duw wedi gweithio, wedi symud yn y broses. Amen. Mae hi'n dod, mae hi'n tico pob bocs. Mae hi'n dweud y peth cywir. A mae yna hyd yn oed cadarnhad yn dod. Edrychwch ar 23-25. Ac meddai dywed wrthyf, merch pwy wyt ti? A oes lle ni aros yn hyd y dad? Dywedodd wrtho, merch Bethuel fab Milca a Nachor. Ac ychwanegodd y mae gennym ddigon o wellt a fforddiant a lle i letia. Nawr, os allwn ni gael y llun yn ôl lan ar y sgrin, sylwch le mae Bethuel a Milca a Nachor. Maen nhw'n rhan o'r tylwyth. Unwaith eto, hwn oedd y cadarnhad oedd e'n aros amdano. Dyma beth oedd e moyn clywed. Achos dyma oedd ei job. Dyma pam oedd e wedi mynd. A mae'n mynd mlaen i ymgrymu a ddoli'r arglwydd, a mae'n dweud wrth yr arglwydd 25 i 27, bendigedig fydd o'r arglwydd. Duw fy meistr Abraham, am nad ataliodd ei garedigrwydd a'r ffyrlondeb oddi wrth fy meistr, arweiniodd yr arglwydd fi ar fy nhaith i di brodyr fy meistr. Mae wedi dod â fi union y lle dwi angen dod. Oedd dim clem gyda fe pwy oedd Rebecca, eriod wedi cwrdd â hi o'r blaen. Ac eto, dyma ni, yn ôl ei fwriadau sydd tu hwnt i'n deall ni, mae'r arglwydd wedi symud. Nawr beth mae'r gwas wedi gorfod gwneud? Absolutely dim byd o gwbl. Dim ond trysto. Chi bod, mae hwn yn wers mor bwysig i ni. Ni'n gallu gwneud lot o waith caled i'n hunan weithiau, yn trial ymdrechu a gwneud yn ein nerth ein hunan. Pan y peth gorau sydd angen i ni wneud yw pwyso ar yr arglwydd. Pwyso ar air yr arglwydd, yr addewid yma. Ac amlygu yr addewid i'r rhai sydd o'n cwmpas ni, fel bod nhw yn deall pwy ni'n trysto ynddo. Un peth oedd yn taro fi ynglyn â Abram oedd yn y broses i gyd, mae e'n nawr yn amlygu pwy yw Duw. Mae e'n dod â'r gwas i fewn. Nid yn cadw fe mas o pwy yw Duw a'i addewidion, ond mae'n dod â fe mewn fel bod y gwas nawr yn ceisio'r arglwydd drosto fe'i hunan. Nid just Abraham sy'n siarad gyda Duw bellach, mae'r gwas yn siarad gyda Duw. Mae'r gwas yn ceisio'r arglwydd. Mae'r gwas yn addoli'r arglwydd. Pam? Wel, drwy weld tystiolaeth Abraham. Trwy gael front row seat i fywyd Abraham. Nawr, ydyn ni'n hyderus os nawn ni dystio i'r bobl sydd yn byw o'n ni ac amlygu iddyn nhw pwy yw Duw a'i fwriadau fe ar ein cyfer ni, a gall yr arglwydd wneud yr un peth iddyn nhw. A gall yr arglwydd ein defnyddio ni a'n tystiolaeth ni i amlygu ei bwrpasau a'i fawredd iddyn nhw. Oherwydd beth sydd wedi digwydd fan hyn yw fod y gwas yma wedi gweld drosto fe'i hunan ym mywyd Abraham. Mae Duw yn real, s'dim dawt, achos fi'n cofio pan es i gyda fe, ac oedd e ar fi'n neud rhywbeth bonkers, sef aberthu ei fab ei hun, a peth nesaf, dyma Duw yn darparu'r oen yma ar ei gyfer e, oedd Duw yn profi fe. Fi'n cofio gweld Lot yn cael ei achub o Sodom a Gomorra, oedd e'n anhygoel. Oherwydd fod Abraham wedi galw, a'r arglwydd wedi cofio Abraham, fel welson ni wythnos diwetha. Yn y pethau mae i gyd, mae pobl sydd yn byw o'n cwmpas ni yn cael golwg ar pwy yw Duw wrth iddo fe ymwneud gyda ni. A'n braint ni yw gallu esbonio i bobl eraill pwy yw e. Chi sylwi bod Abraham yn gwneud yn reit glir, Duw y nefoedd, yr un am cymherodd o difynhad. Dwi'n ddilynwr Duw, Duw y nefoedd. Dwi'n un sydd yn pwyso ar air Duw. Dwi'n ymddiried yn arddewid mae Duw wedi rhoi i fi. Dyna beth dyle fod ein tystiolaeth ni i'r bobl sydd yn byw yn cwmpas ni. Dwi'n ddilynwr arglwydd y nefoedd. Mae Duw wedi amlygu hynna ni i fi, a dwi'n cael y fraint o'i ddilyn e. A dwi'n pwyso ar ei addewidion e. Yr addewid yna, dim ond i fi ildio fy hunan iddo fe, a pwyso ar y gwaith mae e wedi wneud drostai ar y groes, bod fi'n ddiogel yn ei ddwylo fe. A dwi'n trystio bod fi hefyd yn mynd i etifeddu gwlad un dydd.
dyma yw ein tystiolaeth ni. Ac wrth i'r arglwydd ymwneud yn un bywydau, mae eisiau ni ymddiried y bydd yr arglwydd yn defnyddio hynny a fod ein cyhoeddi ni wedyn yn esbonio hynny i'r bobl o'n cwmpas ni. A beth sy'n ddiddorol yw, mae'n contagious, oherwydd beth mae'r gwas yn gwneud yw mae'n cyrraedd y lle yma, mae'n cwrdd â Rebecca, mae'n mynd nôl wedyn at Laban, sef brawd Rebecca, a mae'n esbonio, ail hanner y darn, allwch chi edrych dros dy fe eich hunan, right? O adnod 28 ymlaen, yw fod e'n mynd nôl at Rebecca a'i theulu, a mae'n esbonio yn union beth mae Duw wedi gwneud. Mae'n rhyw fath o eco, basically, o beth wedi digwydd yn barod. Mae Duw wedi gwneud hyn, basically, okay? Ac ymateb Laban, os edrychwch chi ar adnod 50 i 53, yw hyn. Atebodd Laban a Bethuel a dweud, oddi wrth yr arglwydd y daeth hyn, ni allwn ni ddweud dim wrthyt na drwg na da. Dyma Rebecca o'th flaen, cymer hi a dos, bydded yn wraig i fab dyfeister fel y dywedodd yr arglwydd. Pan glywodd gwas Abraham ei geiriau, ymgrymodd i lawr ger bron yr arglwydd, ac ystynodd dlysau o arian ac air, a gwisgoedd a'i rhoi Rebecca, rhoddodd hefyd anrhegion gwerthfawr i'w brawd Laban a'i mam. So pen draw y stori nawr yw fod y gwas yma wedi esbonio beth mae Duw wedi bod yn gwneud. Proses Duw o arwain y gwas yma at Rebecca. A'i ateb yw, Duw yw hwn, yn amlwg. Mae rhaid mae Duw sydd ar waith, achos dyma'r cadarnhad. Dim ti sydd wedi mynd ar dy liwt dy hun, ond fe sydd wedi arwain di. A nhw nawr yn cydnabod mae Duw sydd ar waith. Nhw nawr yn cael golwg o rym Duw, o allu Duw, ac o arweiniad Duw yn eu bywydau nhw. Nag yw hwnna'n hyfryd bod y gwas yn cael ei ddefnyddio, tystiolaeth y gwas nawr, fel tystiolaeth Abraham i'r gwas, mae tystiolaeth y gwas yn mynd ger bron Laban a Bethuel. A maen nhw wedyn yn dweud yn adnod 60, a fi'n gorffen gyda hyn, maen nhw'n gadael iddi hi fynd, maen nhw'n trial bargeinio am chydig bach, maen nhw'n dweud, gwni gadw hi am o leia 10 diwrnod, a mae'r gwas yn stico ati ac yn dweud, mae well bod ni'n mynd nôl, fi eisiau anrydeddu'r arglwydd. Adnod 60, maen nhw'n gadael iddi fynd, a maen nhw'n bendithio Rebecca, tydi ein chwaer, boed i ti fynd yn filoedd o fyrddinau, a bydded i ddisgynyddion etifeddu porth ei gelynion. Chi beth diddorol, maen nhw nawr yn dweud, dwi'n bendithio ti a dweud, dwi'n edrych ymlaen i weld ti yn etifeddu Canan, yn etifeddu porth delynion, wrth i ti fod yn rhan o fwriadau Duw ar eich cyfer chi. Maen nhw nawr yn cael eu tynnu mewn hefyd i weld beth yw bwriadau Duw ar gyfer ei bobl. Wel, dyn ni'n gallu gweddio nag yn ein dydd ni, y bydd pobl yn dod i weld pwy yw ein Duw ni, beth yw bwriadau Duw, nid yn unig ar ein cyfer ni, ond pwy bynnag sydd yn rhoi ei ffydd ynddo fe, ac efallai bydden nhw yn benni lan fel Laban, fel Rebecca, fel y gwas yma yn cael golwg ar pwy yw Duw, a beth mae Duw yn bwriadu i'w wneud, sut mae Duw eisiau ein adnabod ni, ac i ni fod yn rhan o'r etifeddiaeth yma. Felly, clod i Dduw am ei ras y mywyd Abraham, clod i Dduw am ei ras y mywyd y gwas, ac yn Rebecca a phawb arall fydd i ddod. Clod i'r arglwydd am ei ras yn ein bywydau ni. Diolchwch iddo fe bod e wedi amlygu ei hunan i chi. Os nag yw e wedi, gweddiwch iddo fe wneud hynny. Gweddiwch amlygad ei hunan i fi arglwydd. Dwi eisiau dy brofi di, dwi eisiau dy adnabod di. Ond clod i'r arglwydd fod e'n gallu wrth i ni bwyso arno fe, ein defnyddio ni, ein bendithio ni mewn ffyrdd i ni ddim yn heiddi, clod i'w enw fe. Amen.